والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala touzour pou sa bann lokazion ki li pe donn nou la, afin ki nou kapav ogmant nou konesans, nou aprann kouma eski nou pou lir leliv Al-Qur'an. E bann frer e bann ser, nou ti inform zot ki azordi nou leson li pou selman enn rezime de tou seki nou finn fer an seki konsern regleman ki konsern ra. Alor, azordi nou pou ena devan nou oubien lor tablo enn rezime de seki nou finn fer. Mo kone ki sa sapit la, li ti pe paret oubien li ti enn tipe konplike pou ki nou reisi metriz tou sa bann prinsip la, sirtou avek so bann eksepsion ki nou ti mansione a plizier repriz. Alor, lerla mo finn trouve ki li bon, mo fer enn devwar, mo prezant zot enn rezime de tou sa bann regleman la, tou sa bann prinsip ki atase avek ra. E mo finn fer li, kouma mo ti dir zot, an term tarqiq e tafkhim. Nou, nou finn aprann li, nou finn pran li sitiasion par sitiasion, nou finn pran li sirkonstans par sirkonstans. Par exanp, nou finn pran ra, nou gagn ra ki ena vwayel lor li, dan ra ki ena vwayel, ki bann sitiasion ki vini ki bizin fer tafkhim oubien tarqiq. Apre sa, nou finn pran ra sakin, ki bann sitiasion ki vini, tafkhim e tarqiq. Apre sa, nou finn pran waqf lor ra alafin de bann mo. Kouma eski nou bizin lir li avek tafkhim oubien tarqiq? Kan nou get tou, zis de regleman ki konsern ra. Se zis swa li pou tafkhim, swa li pou tarqiq, swa ki li pou permisib pou ki nou lir toulede. Swa ki li pou permisib ki nou lir toulede. Alor, bann frer e bann ser, mo finn la prefer met devan zot enn rezime de tousala. La, si koumadir ena kiksoz zot pa'nn konpran, ena ki dout par la, la nou, inshallah, nou pou fini ratrap li dan sa rezime ki nou pe met devan zot la. Mo pou explik li enn par enn. Alor, li pou an trwa parti. De parti mo finn fini met lor tablo, trwaziem la tre fasil. Nek mazinn li bien koumsa. Nou ena ra, swa li pou tafkhim, swa li pou tarqiq, swa li pou toulede. Swa li pou toulede, nou pou kapav lir li ek tafkhim oubien nou kapav lir li ek tarqiq, e zot pe bizin konpran ki mo pe rod dir par sa. La, seki nou pou fer, mazine, ra tafkhim ena wit sitiasion. Ra tafkhim, tafkhim, nou lir ra avek tafkhim, ena wit sitiasion, wit sirkonstans ki zot pe trouve deza li lor tablo. An seki konsern tarqiq, ena kat selman, kat sitiasion selman ki nou fer tarqiq lor ra. An seki konsern toulede, permisibilite toulede, ena zis de sitiasion selman, e sa osi zis de mo ki li vinn kouma de sitiasion ki taler nou pou aprann li. Alor sa bizin kler dan zot latet. Kan nou koz konsernan tafkhim, wit sitiasion. Tarqiq, kat sitiasion, e toulede, tafkhim e tarqiq, ena de sitiasion. Wit, kat e de. La, aster, nou koumans pran enn par enn. Alor, swiv mwa atantivman kan nou pe explike lor tablo. Nou pou pran, avan tou, nou pou pran tafkhim. Avan tou, nou pou pran tafkhim. Savedir, nou pou lir ra avek tafkhim. La kot nou'nn arive, zot inn bizin fini kone ki vedir tafkhim, ki vedir tarqiq, kouma nou aplik tafkhim, kouma nou aplik tarqiq. Alor, premie sitiasion, se kan ra li pran fatha lor li. Kan ra ena fatha lor li, premie sitiasion de tarqiq. Par exanp, mo finn mansionn enn lexanp pou sak Koumsa, nou kapav touzour rekonekte nou avek nou bann regleman ki nou finn aprann. Par exanp, le mo Ramadan. Par exanp, le mo Ramadan. Nou pou dir Ra, Ramadan, nou pa dir Ramadan, non. Alor, Ra la, li tafkhim, kan ena fatha lor li. Deziem sitiasion, kan Ra ena damma lor li. Kan Ra ena damma lor li, lexanp se kafaru, kafaru. Sa Ra la ena damma lor li, deziem sitiasion kot nou fer tafkhim. Trwaziem, kan Ra li ena soukoun lor li. Kan Ra li ena soukoun lor li, e avan li ena fatha. E avan li ena fatha. Ra sakin, avan li ena fatha. Lexanp se Maryam, Mar, Mar. Nou pa dir Mar, Maryam, sa an ourdou ki kapav nou pou dir li, oubien kapav dan nou pe koze kreol, nou pe apel enn dimoun par sa nom la, me nou bizin apel li oubien nou bizin lir li avek so tafkhim bien. Nou pou dir Mar, Maryam. Katriem, Ra sakin e avan li ena soukoun. E avan li ena soukoun. Konpran sa bien. Ra sakin, avan ena soukoun, e pa ya sakin, pa ya, sa let ki ena soukoun avan li la, li bizin pa ya. Si li ya, li pou vinn par isi, kouma taler nou pou aprann li. E zot mazinn sa eksepsion kot nou ti dir ya al-lin, oubien nou ena ya sakin, avan li nou ena fatha. Alor, sa eksepsion la, lakoz sa nou dir pa ya. E avan ena fatha, avan li ena fatha, alor lexanp se wal asr, wal asr, wal asr. Nou trouve nou fer tafkhim lor Ra. Sinkiem, Ra sakin, Ra la ena soukoun lor li, avan li ena damma, avan li ena damma, nou dir Al-Qur'an, Al-Qur'an. Siziem, nou ena Ra sakin, avan li ena soukoun ankor, e avan li ena damma. Ra sakin, avan li ena soukoun, e avan ena damma, nou dir khusr, khusr. Innal insana lafi khusr, khusr. Nou pa dir khusr, pa bon. Tarqiq, non, se tafkhim. Khusr. Alor, sa se siziem sitiasion. Setiem, se Ra sakin, avan li ena kasra. Ra sakin, avan li ena kasra, e ena harf isti'la. Non, seki arive, wi, nou ena Ra sakin, avan li ena kasra, plis apre li ena harf isti'la. Isi, kan nou pe dir plis, apre li ena harf isti'la. Alor, nou ti aprann sa bann mo la, par exanp, nou dir qirtas, qirtas. Alor, Ra sakin, avan li ena kasra, e apre li ena isti'la, e li pran fatha. Alor, zot kapav reviz sa regleman, zot fini konn li, sa se selman enn rezime, bann frer e bann ser. Ra sakin, avan li ena kasra, ki pa dan lorizinn de sa mo la. Sa kasra la, oubien sa harf ki pe tenir sa kasra la, li napa dan lorizinn de sa mo la, nou fer tafkhim. Alor, nou ena Ra sakin, nou ena kasra avan, alor li vinn irji'u. Ir, irji'u. Nou pa dir irji'u, li pa bon. Nou dir irji'u, irji'u. Alor, li koumsa. Sa se wit sitiasion, wit sirkonstans kot nou pou fer tafkhim lor Ra. Alor, bann frer e bann ser, fode pa ki enn dimoun, aster li pe aprann regleman Ra, li al aprann li koumsa. Non, sa se enn rezime. Enn dimoun ki aster li pe aprann, li bizin retourn ver nou bann sesion avan, kot nou finn explik enn par enn an detay. Apre sa, lerla kan zot inn fini reviz, zot fini aprann tou sa la, sa se enn rezime ki pou ed zot pou kone, oubien demin zot pe ansegne, alor zot kapav fasilit zot bann zelev atraver sa rezime la. Alor, sa se an se ki konsern tafkhim. Mintnan, les nou get ansam tarqiq. Tarqiq, bann frer e bann ser, nou ena kat sitiasion selman. Nou ena kat sitiasion selman. Nimero 1, ra, li ena kasra. Ra kasra, alor, par exanp, nou ena karim, nou ena kari, karim. Alor, ra kasra, li pou tarqiq. Deziem sitiasion, se ra sakin. Ra sakin e avan li ena kasra dorizinn. Mo pe dir, isi get kouma isi nou finn fer, kasra la pa dorizinn, lerla li finn vinn tafkhim. Me isi kasra dorizinn ki trouv dan mo la so lorizinn. Alor nou dir, par exanp, e osi bizin pena harf isti'la apre ra la. Bizin pena harf isti'la apre ra. Alor, nou dir Fir'aun, Fir'aun. Nou dir Fir'aun. Lot, nou ena ra sakin e avan li, nou ena soukoun ankor. Avan li, nou ena soukoun, e avan li ena kasra, e bizin pena harf isti'la osi. Bizin pena harf isti'la osi isi, sinon li pou vinn kouma nou finn aprann isi. Alor, lerla mem nou gagn lemo hijr. Nou gagn lemo hijr, hijr. Zot trouve mo labous, li res ouver, li napa ferme, mem kan son la finn fini, lerla, se moman la ki labous ferme. E dernie sitiasion, nou ena ra sakin, e avan li, nou ena ya al-lin. Ya al-lin vedir ena ya sakin, apre avan li ena fatha. Ya sakin, avan li ena fatha. Apel sa ya al-lin. Nou ti fer mad al-lin. Mad al-lin, li ti konsern ya, e osi li ti konsern waw, sa de la. Alor, isi nou pe refer a ya al-lin. Ra sakin, avan li ena ya al-lin, savedir ya sakin e apre ena fatha, lerla nou dir khayr, khayr. Alor sa, se kat sitiasion de tarqiq. Sa se kat sitiasion de tarqiq. La, mo panse sa finn bien kler dan zot latet, ki bann sirkonstans ki nou fer tafkhim oubien nou fer tarqiq. La, nou pou efas tablo. La, aster nou pou aprann ki sitiasion tarqiq e tafkhim. Ki sitiasion tarqiq e osi tafkhim, toulede permisib, e sa, li bien fasil. Alor, bann frer, bann ser, kan eski nou kapav fer tafkhim e osi tarqiq? Sa li pou konsern de sitiasion oubien de mo selman. Li pou konsern de mo selman. Alor, premie mo nou ti aprann, ena lemo Misr. Alor, nou pou arete, li pou pran soukoun. E deziem, nou ti aprann lemo qitr. Alor, isi kan nou pou arete, li pou pran soukoun. Sa de mo la, bann frer e bann ser, nou kapav lir li avek tafkhim e osi avek tarqiq. Nou kapav dir, Misr. Nou kapav dir misl. Nou kapav dir qitr. Nou kapav dir qitr. Alor, toulede nou kapav dir. Me selman, kouma mo ti dir zot, pou lemo Misr, pli boukou bann savan finn dir, nou lir li avek tafkhim. Pou qitr, pli boukou bann savan finn dir, nou lir li avek tarqiq. Alor sa, se an se ki konsern bann mo ki nou lir ra avek tafkhim oubien tarqiq. Sa, se ti enn rezime ki nou finn met devan zot. Se enn rezime ki nou finn met devan zot. Alor, bann frer e bann ser, la mintnan nou finn termine avek sapit regleman ki konsern ra. Nou finn termine avek sa, avek bann regleman ki atase avek ra. E inshallah, demin nou pou fer enn lot sapit, nou pou gete ki bann sapit ki inportan pou ki zot kone ankor. Alor, inshallah, demin nou pou esey get enn nouvo sapit e nou pou kontigne koumsa mem ziska ki Ramadan li arive, ziska premie zour de Ramadan. Alor, mintnan pou azordi, nou pou fer lektir, nou pou kontigne avek verse kot nou ti arete. Nou ti ariv, الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك هم الفاسقون. Alor, enn erer mo'nn fer, se khasirun, pa fasiqun. أولئك هم الخاسرون. Alor, premie, nou ena lemo yanqudun. الذين yanqu. Noun sakin, apre nou ena qaf, se enn ikhfa, enn ikhfa ki nou dir li lour. Alor, nou pou lir, nou pou tini bien, e osi nou pou dir qaf damma, se qu. Yanqu, qu, qudu. Apre nou ena dad damma, du, du. ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، قِ، قِه، ويق، يقطع، ta, qaf avek ta. Nou ena يقطعون ما أمر، أمر الله به أن يوصل. Zot trouve kouma mo'nn arete lor يوصل? Si zame enn dimoun pe arete, lam sakin, nou pou lir li koumsa. أن يوصل، صل. Alor, nou pou arete koumsa. ويفسدون في الأرض. أرض, mo ti dir zot, sa dwad la, so son, li napa sorti andeor. Nou pa dir ويفسدون في الأرض. Pa bon. Son de sa dwad la, li res andan. ويفسدون في الأرض. Apre sa, أولئك هم الخاسرون. Sa ra la, damma lor li, se tafkhim. Boukou dimoun lir li, nou pa pou tann sa ra la bien. Zot pou dir خاسرون, non. خاسرو، رو، خاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Alor, nou ena كيف. كيف isi, nou pe poz, kouma dir, enn kestion. Allah pe dir, كيف تكفرون بالله, kouma eski zot kapav nie lexistans Allah, zot demanti Allah, وكنتم أمواتا فأحياكم, e zot ti bann mor, e answit nou finn lev zot, nou finn donn zot lavi. ثم يميتكم, answit li pou repran zot lavi. ثم يحييكم, answit li pou relev zot. ثم إليه ترجعون, e answit zot pou retourn ver li. Alor, Allah pe dir, apre tou sa la, كيف تكفرون, be kouma li posib ki zot pa krwar dan Allah, zot nie lexistans Allah? Se enn kestion sa. Alor, zot rapel, mo ti dir zot, ena bann plas dan Koran, kot kan nou lir li, nou pou esey tan kapav, nou lir li dapre so kontex. Me si zot pa pe kapav pratik sa, pa fer nanye, li pa enn problem. Alor, normalman, nou lir li koumsa. Nou lev lavwa enn tigit lor كيف. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Alor, nou lir li enn tipe koumsa. E si zot pa kapav, pena problem. تكفرون, sa kaf la sakin, nou bizin tann li. Nou pa dir تكفرون, non. تكفرو، رو، را tafkhim. بالله, labous bien ouver de kote. وكنتم, get kouma mo lir. كنتم أمواتا فأحياكم, sa ha la bizin tande. ثم يميتكم، ثم يحييكم، ثم إليه، إليه. Met lanfaz lor sa hamza la. إليه ترجعون. Nou kontigne enn verse ankor. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى، ثم استوى إلى السماء فسواهن، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Alor, nou pou dir, هو الذي، هو الذي خلق، خلق لكم ما في الأرض جميعا، جميعا، ثم. Sa sin sakin la, nou bizin tann li bien. Nou dir, ثم استوى، استوى، إلى السماء، إلى السماء. Mad muttasil isi. فسوى, sa, lor sa waw la, ena shadda. Koumadir ena enn idgham, pa idgham noun sakin, non, me idgham, se de let ki pe melanze. Nou dir, فسوى، فسواهن سبع سماوات. Si nou pe arete isi lor سواهن, sa noun la, li mushaddad, nou finn aprann sa. Nou tir enn tigit lor noun la. Nou pou dir, فسواهن. Nou tir enn tigit. Me nou kontigne, nou pa tini la. Si nou pe kontigne, nou pa tini. Nou dir, فسواهن سبع سماوات. T, t, sa ta la bizin tande dan nou lektir. وهو، وهو بكل، وهو بكل شيء، شيء. Ena boukou dimoun pou dir shay, zot ferm zot labous, non, شيء، شيء عليم، ain, عليم. Alor sa, se nou lektir pou azordi. Nou pou terminn la mem e, inshallah, demin nou pou kontigne. Nou pou fer explikasion enn lot sapit e answit, apre sa, si ena letan, nou pou fer nou lektir kom dabitid e nou pou atir latansion kot bizin atir latansion, afin ki nou tou, kan nou pe lir, nou lir li bien e nou respekte nou bann regleman lor sak let ki ena dan se Koran kan nou pe lir. Alor, pou termine, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah li donn nou kouraz, li donn nou lasante, li ed nou pou ki nou kontigne fer sakrifis, pou ki nou kapav lir le liv Koran bien, sirtou ki Ramadan pe aprose, Shahrul Quran. Alor la, nou pou avek nou Koran pandan le mwa de Ramadan, pa ve dir ki apre sa, nou pou deles li, non, me nou pou bizin pli boukou letan avek nou Koran dan sa mwa de Shahru Ramadan ki pe vini la. Sa mwa de Ramadan la, nou bizin depans pli boukou letan dan lektir Koran. Inshallah, sa fwa la, mo espere ki nou tou, zot tou ki finn swiv nou leson, zot tou zot pou ameliore dan zot lektir e, inshallah, zot pou trouve zot mem ki, kan zot pe lir, zot pou gagn enn gou oubien enn lanvi kot zot pou kontigne lir sa Koran la, e zot pa pou rod kit li apre ki zot pou trouv bote de zot lektir e kouma zot finn fer progre, e zot leker, inshallah, li pou res atase avek sa Koran la. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.